хьаладохуш дерш. ТӀаккха вай сурат дуьххьара дуьйна вай кхузахь дийцар, АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьххьара оцу маликашца царна дуй биар. Цул тӀаьхьа цо къематдийнах лаьцна, керста нах, мушрик нах, и къобал ца дарах лаьцна дийцар, цара еш йолу инкарлонах дийцар. Цул тӀаьхьа ФирӀавне Муса хилла долу, цу шинна юкъахь лелларг дийцар. Цул тӀаьхьа Делах АллахӀа ша дуьнен чохь кхоьллина долу Ӏаламаш дийцар цо. Ша стигала хьалаайъяр дуьйцуш, ша латта муха кхоьллина, муха тӀехь даржадар дуьйцуш, латта тӀехьа, латта дӀайса муха даржадар дийцар цо. Цул тӀаьхьа Делах кхоьруш болчеран боьрза меттиг ийцар цо. Цул тӀаьхьа Дела кхоьруш болчеран АллахӀна хьалха шаьш дӀахӀиттар дезий хууш, кхоьруш хилла болчеран меттиг ялсамани хиларца а дийцар цо. Тахана боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «يسألونك عن الساعة أيان مرساها». Цара хьоьга хоьтту къематденах лаьцна. Маца догӀур долуш ду техьа, маца дӀахӀуттур долуш ду техьа аьлла. Ша верг вала веза Дела. Ша верг а, Делах тешаш верг а лелор волуш ву, Делах теша а теша, цо бохург деш, ша цунна хьалха дӀахӀотта везий хууш, шена хьесап хир дуй хууш. Иза а лелор волуш ву, Делах тешаш воцург а, я шен ца тешаш бохуш, ша-ша теша ван гӀерташ, ша цунах теша, къематде ца хилар, Дела ца хиларца и ду бохуш, чӀагӀлуш берш, уьш а. Царна хаам хаьа царна: «وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا». Царна ма хаьа иза, тӀехула инкарло йо цара къематдийнах, валарх, эхартах, динах, амма чухула даг чохь царна хаьа, массарна хаьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла Дела вуй. Массарна хууш ду, фитра олу цунах. Врождённое свойство эр ду, АллахӀа чудиллина чохь ца хаало кхунна. Фитра олу цунах. Оцу фитратца массарна хууш ду Дела вуй. Дела воцуча стаг лелор вац, адам лелор дац. Цунна гина керстанахь массо а гӀайгӀанехь, баланехь, сингаттамехь хуьлу. Уккхул дуьненан рицкъаш дерш а, кхиберш а муьйлуш, лоьхуш хуьлу. Я дуьнен чуьра дӀабовлуш хуьлу хало тӀе ма еънехь. АллахӀца юкъаметтиг хьан нисделча бен, синтем хьуна хилча бен, хьан дахар дуьнен чохь хьоьга хан яккхалуш яц паргӀат. Хьо гӀертар ма ву, цундела цхьаболу керстанаш массо а муьйлуш, муьйлуш, муьйлуш. Оха дуьнен чохь долу хӀума, долу и бакъдерг тӀелаца ца лаьа царна. Шайн хьекъал дӀадохуьйту цара. Амма бусалба наха Делах кхоьруш берш, царна церан дахар шадерг цӀена хуьлу. Хьанал, хьарам къастош, царна зулам ца деш. ЦӀена дахар дӀахьо цара, царна ле ца лоьуш. Цхьа охьа ца теӀуш, къаьркъа ца муьйлуш, нахаца ца лелаш, нахана зуламаш ца деш. Церан дахар иштта доьду. «يسألونك عن الساعة أيان مرساها». Хьоьга хоьтту цара къематдийнах лаьцна маца дӀахӀуттур ду. «أيان مرساها». Ар-русу, ар дош Ӏарбо мотт Ӏаминчарна хуур ду, арса, юрса боху цхьа хӀордкема догӀучу хенахь сацар дарий? Оьрсийн маттахь причалить олий цунах, цунах олу цара русу олий. А къематдийнах хӀунда, хӀара дош хӀунда лелийна кхузахь аьлча, оха Къуръан чохь мел деана долу дош дуй, шен хьикмат долуш, ай макъсуда олу цо, цхьа Ӏалашо йолуш далийна ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ибн ӀатӀийя Андалуси бохуш цхьа воккха Ӏелам стаг хилла, 500 шар чохь ваьхна волу. Ал-Мухьаррар ал-Ваджиз аьлла, жайна ду цо язйина. Уггар дика тафсир, шех тафсир лоруш ду иза. Цо олу: «لو نزعت من القرآن كلمة واحدة وأدير سائر لسان العرب». Юха динна Ӏарбо мотт тӀегӀан кхоьссича вай. Цунна меттана кхиниг, кхин дош да, хӀара цхьа дош дӀа а даьккхина, меттана кхиниг дала да. «لم يجدوا إلى ذلك سبيلا». И цаьрга далур ма дацара цаьрга. МаьӀна галдайр ма дара церан, нислур ма дацара церан. Цундела боху, и къематде тӀехӀутта доьдуш ма ю, хӀара хан йоьдуш ма ю, Адам кхоьллинчу хенахь дуьйна АллахӀа кхоьллина долу дуьне дуй, тоьхна йолу шен хан тоьхна ма ду. «كل في فلك يسبحون». Массо а даккхий Ӏаламаш шен цхьа харш чухула лелаш ма ду. И доьдуш долу хӀара дика дуьне дуй, къемат дӀакхаьчча, гӀав. И доьдуш долу хӀордкема саца муха саца? Иштта гӀарт олу якаш чу ма кхоьссина саца кхин, иштта сацар долуш ду. Цундела аьлла иза: «يسألونك عن الساعة», хоьтту хьоьга къематдийнах лаьцна. «أي متى، أيان مرساها». Керстанах ца тешаш хоьттуш ма хилла. Маца догӀур ду, хьан даийта тӀаккха бохуш. Ахь догӀур ду бохуш долу къематде. متى, أيان, маца догӀур ду иза? АллахӀ Ӏазза ва Джалла къайладаьккхина иза. И къематде маца догӀур ду цхьанне хаийтина дац. فيم أنت من ذكراها аьлча, боху пайхамарга. Хьуна и маца догӀур ду, хьоьга диллина ма дац, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьуна хууш ма дац и, хьуна хаийтина ма дац и боху. И хаар маца догӀур ду, и маца дӀахӀуттур ду. Цигахь хуьлуш дерг ша дерг а иза, цунах лаьцна Ӏилма хьоьга делла дац, хьоьга дийцина дац, хьан карахь дац и боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цхьа сахьаби тӀе, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чу вахана: «يا رسول الله، متى الساعة؟» аьлла боху цо. ХӀай Делан элча, маца догӀур ду къематде? Пайхамар жоп делла ца хилла боху цунна. Юха: «يا رسول الله، متى الساعة؟» юха а аьлла, маца догӀур ду и къематде, и сахьт? Юха жоп ца, кхана тӀаьхьа цо, шу кхозлагӀа цо и хаттар дича: «ماذا أعددت لها؟» аьлла, хӀун кечйина ахь цунна аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун кечйина ахь цунна аьлла. Ша кхин ду аьлла, дукха хӀума ца кечйинера ша, делахь АллахӀ цунна элча везарг кечйина ша аьлла боху цо. ТӀаккха элира боху пайхамара: «إذن المرء مع من أحب», аьлла. ТӀаккха стага шена дукха везачунца хир ву аьлла. Цундела керста нахах тарбала гӀерташ берш, уьш дукха безаш берш буй, уьш цаьрца царна гӀовтар бу. Бусалба нах дукха безаш берш, мел чӀогӀа гӀийла валахь бусалба стаг, мел чӀогӀа церан ийман церан гӀийла далахь а, къинош хьаьрчаш и валахь а, керстанал дика ву бусалба стаг. Бусалба стаг дин чуьра араваьлла мел воцу, и хьан ваша волуш ву хьан, цунна шен сий лардан дезаш ду, цунна хьакъ лардан дезаш ду. Цунах къахета дезаш ву, цунах дог лаза дезаш ву бусалба стагах. Керста нах тарбала гӀерташ, церан догӀарш духуш. Царна чӀогӀа хеташ ду хӀуманаш, уьш шайна юкъахь даржадеш. Лелаш берш уьш цаьрца гӀовтар бу. «يسألونك عن الساعة أيان مرساها». Хьоьга хоьтту цара сахьтах лаьцна маца догӀур ду. «فيم أنت من ذكراها». Хьуна хьан хаийтина, хьан хоуьйтур ду. Хьоьгахь мичахь ду цунах лаьцна Ӏилма, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьоьгахь ма дац иза. Хьоьга дина ма дац. Пайхамарх къайладаьккхина, вайх массара къайладаьккхина ду иза. ХӀунда аьлча, маца догӀур ду хаахьара, нах паргӀатбевр ма бай, тӀедеанчохь цхьаъ дийр ду ша бохуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къайладаьккхина, хӀунда аьлча Делах, и къайладаккхаро Делах кхоьруш болчарна, Делах кхерар совдоккху цо, муьлххачу хенахь дӀавахийта йиш йолуш дуй хаьа цунна. Делах кхоьруш боцурш, царна чот ца йо, царна ойла а ца йо царна. Царна а маслахьате ду иза. Амма догӀур долуш ду. «إلى ربك منتهاها», и къематде дӀахӀуттур долу де, тӀедогӀур долу де. И цунах лаьцна Ӏилма Делехь бен дац. Хьан Делехь бен дац, я Мухьаммад. Цхьанне хууш дац, къайладаьхьна ду ша и. И Ӏилма ас цхьанне делла дац. Цунах лаьцна хӀума довзийтина дац. «إنما أنت منذر من يخشاها». إنما, хьо вац хьуна, ларбеш волу хьехамча бен вац хьуна, оцу къематдийнах кхоьруш болчарна. Хьо хьехамча ву уьш ларбеш. Хьан ву хьо? И къематде догӀур ду аьлла цунах кхоьруш болчарна ву-кх хьо хьехамча. Ахь царна бен ахь бина болу хьехамо пайда ца ло хьуна. Уьш бу боху Ӏеламнаха и пайда оьцуш берш. Делах кхоьруш берш, и къематдийнах дӀахӀоттарх кхоьруш берш. Къемат дӀахӀотта кхийра муха ца кхоьру? Ахь мел хьаьрчина къиношах хӀун хир ду ма ца хаьа хьуна? Хьуна хир ду, муха чу кхоьру ма ца хаьа хьо? Цигахь малх тӀе а балийна, нах шайна тӀера ваӀ оьхуш хьацарш кӀел дӀа а хӀиттина Ӏийр болуш ма боцу къематдийнахь. ТӀаккха 50 тысяч шарахь малх олуш цхьа хӀума доцуш, хьесап доладелла доцуш. Нах оцу цхьаберш шайн къиношка хьаьржина, голлаьцна шайн хьацарш чохь хир бу, цхьаберш гӀо дуккъал, цхьаберш бух бахар, цхьаберш шайн хьацар бух оьхуш хир бу къематдийнахь. ТӀаккха оцу дийнахь масийтта нах, тайпа нах бу, АллахӀ шен Ӏаршан ӀиндагӀ кӀел дӀагӀиттур болуш. Цу дийнахь и доцург кхин цхьа Ӏарш дац. Маьждигашкахь дог хӀоттаелла бусалба стаг, воккха стаг ву, массо а маьждиг чу лелаш волу. Жима волуш дуьйна АллахӀ муьтӀахь хила хьалакхиъна волу жима стаг ву. Зудчо, хаза а йолуш, ехаш йолуш зудчо хьарам некъ шега лелабе аьлча, Делах кхийравелла юхаваьлларг ву. Иштта ворхӀ стаг ву цига хьахийна хьадисана. Ас къематдийнахь, ас ӀиндагӀ кӀел дӀахӀуттур болуш. Ӏаршан. ТӀаккха нах холчухӀиттина шайн къемате дӀахӀоттийта аьлла, шафаӀат де аьлла, нах тӀе буьйлур бу. Цхьана адам тӀе бу, пайхамар тӀе гӀур бу, хьо-м дуьххьара кхоьллинарг. Ахь алахь, ахь дехьа шафаӀат дӀадоладе алахь, ша дика сиха чекхдаьлла алахь, Деле. Цо ша ваьхьар вац, нафси, нафси, ва нафса, са дех, са дех. Ма баъ аьлла болу. АллахӀ ма баъ аьлла болу стом бина ву ша ялсамани чохь. Тахана АллахӀ чӀогӀа оьгӀазвахана ву. Тахана сан кхин цкъа а оьгӀазвахар волуш а вац. Тахана ваьхьар вац ша шафаӀат, шафаӀат. Иштта белхаш, ИбрахӀима тӀе боьлхуш, Муса тӀе боьлхуш, цара массара а, Муса ша буй тоьхна таг вийна, ИбрахӀим-пайхамар ша харц дерг дийцина, цо маслахьате дийцина, делахь а оцу дийнахь чӀогӀа кхийр бу, хир бу-кх уьш. Иштта Мусас ша буй тоьхна стаг вийна, ша кхидерг дина. Белхаш пайхамар тӀе бохур бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха АллахӀ пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, Ӏарши лахахь, цу сужуде вахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла чӀогӀа хьасталур ву цунна, цӀиллиг цӀа ца хьаставелча а вур. АллахӀ хьаставелла. ТӀаккха АллахӀа эр ду цуьнга: «ارفع رأسك، شفع تشفع», аьлла. «سل تعط», аьлла. «Хьалайбе хьан корта», аьлла. «Де шафаӀат, ахь дина долу шафаӀат къобал хир долуш ду хьуна. Деха, ахь дехнарг лур долуш ду хьуна», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамар шафаӀат дина, къематде дӀахӀоттаволур ду. И де вайн тӀе хӀоттийш ду массарна а. Ас тӀаккха хьесапаш дийр ду нахана, мизан-терза дӀахӀоттор ду, «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة». Къематдийнахь нийсо еш долу терза, мизан-терза дӀахӀиттор ду ша, дӀахӀоттор ду ша. «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Мискъала заррата, чай чайна, цхьа чайна кусок, оццул дика а терзан тӀехь хир ду, оццул дина гӀо а терзан тӀехь, чай дика гуш хир ду. Цундела къематде тӀедалар сагатдан дезаш вац хьо, кхоьруш хила везаш ву хьо. Хьан Ӏибадат, хьайна АллахӀа тӀедиллинарг хӀун дича кӀелхьара вер вара со, хӀун дича дийнахь паргӀат вер вара со, хӀун дича ца далар атта хир дара сан, хӀун дича хьесап атта дай хир дара сан, хӀун дича ялсамани чу гӀур вара со, хӀун дича жожагӀатех кӀелхьара вер вара со, хӀун дича АллахӀ суна реза хир вара бохуш, сингаттамехь хила дезаш хьал ду вай. Тахана ду кхана, хийла хьоьца гӀовс веттабуш болу нах шолгӀа шо тӀедеанчу хенахь ца гӀуллакх уьш. Цундела пайхамарс ма аьлла ша дӀавоьдучу хенахь, тӀаьххьара ша дӀавоьдучу хенахь: «لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا». ХӀара шо дӀадаьллачул тӀаьхьа кхин вай вовшах ца кхета мега аьлла. ДӀавоьдучу стага хӀун до ша, шен уггар чӀогӀа сагатдеш долуш дуьйцу-кх цо. Цхьа стаг гина ю шуна дӀавоьдучу хенахь чуьра. ХӀара делаш, иштта Ӏелаш, хӀара ма делаш, хӀара дела бохуш, массо а ша цӀа веача, ша дика галдаьлла кхоьруш санна хуьлу-кх. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехаршна дӀавахар тӀехь хьаьждечу хенахь. «إلى ربك منتهاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها». И къематде дӀахӀоьттинчу хенахь, оцу дийнахьа, оцу керстанашна хетар ду, шаьш дуьнен чохь яьккхинарг, делкъан ламаз динчул тӀаьхьа долу цхьа сахьтанашех, цхьа сахьтанаш бен хан яц аьлла. Я Ӏуьйранна малх хьакхаьччу хенахь цхьа, хьакхаьчча йолу хан ю. Суьйранна я Ӏуьйранна долу цхьа сахьтанашех, цхьа сахьт бен дац аьлла, шаьш даьккхинарг хетар ду царна. Вукхаьрга «ما لبثوا غير ساعة», цхьа сахьт бен ца даьккхина аьлла хетар ду. Аьлла. Сахьтанаш кӀезиг хан бен яьккхина хир яц аьлла хетар ду бах царна шайна, я дуьнен чу яьккхина, сиха дӀаяхана аьлла. Сиха йоьдуш ю хӀара хан. Сиха йоьдуш ю. Хьо муха вагӀахь, хьо АллахӀ муьтӀахь волуш вагӀахь, хьо цунна Ӏеса волуш вагӀахь, хӀара хан сиха йоьдуш ю. Хьо дуьнен чу вай сакъера даьхкина дац вайна, дуьнено Ӏехам до, «وما متاع الحياة الدنيا إلا غرور». ХӀара дуьнен чохь долу вайна хазахеташ долу хӀуманаш, иза Ӏехавалар бен дац аьлла вай бусалба нах. Тахана массарна дуьне АллахӀ дезаш кхоьллина ду. «وتحبون المال حبا جما», дуьненах чӀогӀа дезаш ду, чӀогӀа дезаш ду. Делахь а вай Делах кхоьруш долу, эхартах тешаш долу, вай керстанах санна, окху ша долу дахар дуьнен тӀехь бегга бен дац моьттуш лела дезаш дац вай. ХӀара дӀайоьдучу хан, жималш дӀагӀур ю, могушалш дӀагӀур ю, боккха хенаш дӀайоьр ю. Вайна Ӏамал бен карор яц вай. Оцу дийнахь гӀовтта дезаш ма ду вай, къематде гӀотта дезаш ма ду. И доьдуш долу хӀурдкема са гӀовгӀа цхьа меттехь соц ма соц, и меттаче кхаьчча. Иштта совцур ду вай. Вай гӀовтур ду, кешнаш чу хьаладовр ду вай. Хьесап вайна дийр ду. ХӀинца вай дин долуш ша деш ду хӀара къамел вайга. Вай тахана дийна ду. Окху къамелах вайна тахана хьехам хила йиш ю, беллачарна хьехам хир бац кхунах уьш. Церан цхьа а хийца йиш яц. Оцу дуьнен чу гӀа даьхкина, цкъа ши ракаӀат суннат ламаз дан хьагӀ-хьагӀ ду-кх нах, дукха халкъаш. Цундела кхунах хьехам хьанна бу? Къематде дӀахӀуттур ду аьлла. Къематде дӀахӀоттарх кхоьруш болчарна бу хӀара хьехам, кхечарна бац. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах хьехам хуьлуьйтийла вайн. ХӀара дешар лойла вайн. Кхунца Ӏамал яр лойла вайн. Вай дерг дахар кхунца хоьттина хуьлуьйтийла. Вовшах йолу хьагӀнаш дӀайохийла вай дегнаш чу, дегнаш цӀандойла вай. Мунепакъ дегнашах, мунепакъ вай дегнаш дӀа цӀандойла цо. Шех кхера а кхоьруш. Ша реза волчу Ӏибадат деш, шен муьтӀахь лайша дойла вай. Тахана вовшах ма тохийла, къематдийнахь Фирдавс-ал-аӀла чу вовшах тухийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Хаттарш, жоп ло ваша. АлхьамдулиллахӀ. Хаттарш. Цхьа хьадала. Хаттар дац, дац? Дац. Хаттар дац, хьа, дӀадерза дийла. Хьаьста вай. Суннат ламазех лаьцна эр дарий ахь боху, муьлххачу фарз ламазаца мел суннат дан деза? БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Суннат раватибаш олу царах, раватибаш. Ламазашна хьалха тӀаьхьа долу и ракаӀаташ лардича, и суннат ламазаш лардича, ялсамани чохь вайн хӀусам ю аьлла долу. Ӏуьйра ламазна хьалхара цхьа ламаз ду ши ракаӀат. Делкъа ламазна хьалхара ши ламаз ду шиш ракаӀат. Хьалха цхьа ламаз дан йиш ю ши ракаӀат. Делкъа ламазна тӀаьхьара цхьа ламаз ду ши ракаӀат. Малхбузана хьалхара тӀаьхьара дац, маьркӀажа ламазна тӀаьхьара цхьа ламаз ду ши ракаӀат. Пхьуьйра ламазна тӀаьхьара цхьа ламаз ду ши ракаӀат. Шина хьадис, цхьана хьадисехь 12 ракаӀат дина волчун ялсамани чохь хӀусам йогӀур ю аьлла деана ду, цхьа вукху хьадисехь 10 ракаӀат аьлла. Цундела, 12 ракаӀат аьлча, делкъа ламазна хьалхара ши ламаз ду. 10 ракаӀат аьлларг хьадисо, цо хӀун гойту, хьалхара цхьа ламаз, тӀаьхьара хьалхара цхьацца ламаз. Уьш ду. Делахь наггахь малхбуза ламазна хьалхара ши ламаз дара деана, бух болуш деана ду. Хьалхара пайхамар наггахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш хилла ши ламаз, малхбуза ламазна. Делахь окху дуьйцучу раватибаш юкъе догӀуш дац иза. Иштта деза суннат ламазех духьа ду, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа деш долу. Делкъа ламаз хан хилли цу юкъахь. Цхьа ламаз дан йиш ю ши ракаӀат, шиъ а дан йиш ю, кхоъ а дан йиш ю, диъ а дан йиш ю, кхин а сов дан йиш ю. Дукха хьолахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тахӀажжуд шен дисча, цигахь дисча дийнахь а духьа дора цо аьлла. Иштта буьйсанна деш тахӀажжуд ламаз ду, хьо дӀавижинчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хилли цу юкъахь деш долу. ТахӀажжуд шиъ ракаӀат ду ахь, хьалха диъ ракаӀат ду ахь, тӀетуху шиш, дукха хилча чекхе барам бан бац. Но дукха хьолахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 11 ракаӀат. 11 ракаӀат, 13 ракаӀат дора цо аьлла деана ду. Валлаху таӀала аӀлам. Ламаз оьцуш хӀора меже цхьацца зил еза я кхоккхо зил еза? Ламаз оьцучу хенахь цхьацца зилар, цкъаццаза зилар важиб ду. Важиб бохург ду, хьан ламаз кхочуш хир дац и цкъаццаза зилар. Шозза зилар суннат ду, кхозза зилар суннат ду. Соьгахь хи кӀезиг ду. Соьгахь дац кхин цхьа цӀаца меже ларде хи дац. Ас цигахь хӀокху хӀора меже дика хи дӀа а кхачош, цхьацца йилар ю ас. Цхьацца йилар бохург ду, цӀа тӀекхаьккхина ас, иштта массо меттахь кхачадо ас. ЦӀаца юьхь а юьллу ас, юьхь а юьллу ас, куьйгаш дуьллу ас, когаш буьллу ас. ЦӀаца йиллича ламаз карахь хуьлий? Хуьлу. Важиб дерг цӀаца йилар ду. Амма жима дукха ду-кх соьгахь, шозза юьллу-кх ас. Дуьххьарлерниг важиб ду, шолгӀа йилар суннат ду. Кхин кхоччуш цхьа хи далахь а, кхузза юьллу ас. Кхузза меже юьллу ас. Иза суннат, кхоччуш суннат ду. Иза кхоччуш, أسبغ الوضوء аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ламаз оьцуш берш, кхоччуш хи дӀа а кхачош берш, ламаз оьцуш берш, уьш хьастийна бу. والله تعالى أعلم وأحكم. Зуда йигарх лаьцна вистхир вацара хьо боху, зуда муха йиталуш ю, муха йиталуш яц? И хаттар массара оцу чохь соьга дукхачара дина и хаттар. Иза массара кхузза йитинера, цхьана дашца кхузза аьллера, подряд кхузза аьллера, йитан лоруш ю ша, яц, оцу чохь эхь де ду сан оцу телефон чохь. И именно и тӀалакъа зуда йитарх лаьцна хоьттуш дерг. Дуьххьара пайхамар хьадис дагадаийта деза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثلاث جدهن جد وهزلهن جد бах. Кхо хӀума дуй, баккъал аьлларг баккъал ду, бегашина аьлларг баккъал лоруш ду. الطلاق والنكاح والعتق. Кхо хӀума ду. Зуда йитарий, зуда яхийтарий, лай паргӀатваккхарий. Оцу меттехь бина болу бегаш а баккъал аьлларг баккъал лоруш ду. Ахьа, ас шен зудчуьнга, ас йита-кх хьо, йитина ю-кх хьо, аьллий ахьа, хьан даг чохь нийят далахь, дацахь, и зуда йиталун, хьан доллар йолуш ю-кх. Ахьа зуда цхьаьнга яхийта, окху цхьа хьан йоӀ елахь, йиша елахь цхьаьнга яхийта-кх ас хьоьга олу-кх ахьа. Вукхо ас къобалди-кх, ас яли-кх олу-кх вукхо. ХӀа, цунна долахь хуьлуш ю-кх иза. Ахьа бегаш бинехь, ца бинехь. Иштта лай ву. Лай, паргӀатваьккхи-кх ас хьо, олу ахьа. ХӀа, ца ваьккхина хьуна, аьлла. Лоруш дац, дуьххьара аьлларг ду, паргӀатваьлла иза. Хьан долахь вац аьллачул тӀаьхьа. И кхо хӀуманна тӀехь бегаш бац. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг. Зуда дешнаш ду, ألفاظ صريحة وغير صريحة олуш. Дешнаш прямой маьӀна долуш ду, прямой маьӀна ца долуш ду, переносный маьӀна даккха йиш йолуш. ТӀалакъ, тӀалакъ царна хоттаделла долу. Ӏар ШафиӀи мазхӀабехь кхоъ лору цара: الطلاق والفراق والسراح, Къуръан чохь кхо дош деана. Ну, нохчийн маттахь иштта маьӀнаш ца долу иза. ТӀалакъ аьлча зуда йитина олу маьӀна леладо вай. Йитина аьлла долу дош дуй, яханчу хенахь ахьа алахь, йитина алахь. Цигахь хьан нийят далахь, дацахь, зуда йиталуш ю. ТӀаккха сарахь боху, маьрша йитина боху ду. Фиракъ боху, къаьстина боху ду. И кхоъ и дош ШафиӀи мазхӀабехь сарихь лоруш ду цара иза. Цигахь иштта кхоъ и дош ахьа нийят далахь, дацахь, йиталуш ю церан. Кхечу мазхӀабехь, цара мазхӀабашкахь цара именно къаьстина тӀалакъ дош лело цара, йитина аьлла долу дош. Муха далахь нохчийн маттахь ас хьо йитина олий, и зуда йитина хуьлуш ю. Ас хьо юьтур ю хьуна аьлча, ахьа и да ас хьо юьтур ю хьуна олу ахьа, цо и дикха. Ахьа ала ма аьлла, зуда йитина хуьлуш юй? Яц, юьтур ю хьуна аьлча ца хуьлу. Ахьа алахь ас хьо юьтур ю хьуна аьлла, и кхеруш ву. Ахьа алахь ас йитина-кх хьо, ахьа и дахь ас хьо йитина-кх хьо олу, яхана хенахь ала деза цо, йитина-кх ас хьо алахь, тӀаккха и долар йолуш ю. Хьо тхов тӀе хьалаялахь, ас хьо йитина хьуна олий ахьа, тхов тӀе хьала ма ялахь, зуда йиталуш ю. Хьо чуьра ара ялахь, хьо йитина ю хьуна олий, и чуьра ара ма ялахь, зуда йитина лоруш ю. الطلاق بالتعليق олу цара цунах. И ала яьллина царна хоьттина ахьа иза йитар. Ас хьо юьту-кх. Ас хьо юьтуш ю-кх. Ас хьо юьтур ю-кх баьхча, йиъна йогӀур йолчу хенахь аьлча, иза сарихь дац. Йитина-кх хьо аьлча бен, яхана хенахь аьлча бен, долар йолуш ю иза. Со хьо йита гӀерташ ву-кх, ас хьо юьтур ю хьуна бохуш ахьа дича иза, ахьа кхерам тосуш ву хьо цунна, иза тӀедеана дац хӀинца. И дешнаш кхетта аьлла хеташ ду вай. ШолгӀа. КхозлагӀа. Ас хьо кхузза йита-кх олу. Ас хьо йитина ю-кх хьо кхузза. Кхузза йитина хьуна аьлла, иза диъ мазхӀабехь кхузза лоруш ду, цхьана мажлисехь аьлча. Кхин а Ӏелам нах бу, цхьана мажлисехь дерг дац аьлла. Делахь воккха гиганташ буй, баккха Ӏелам нах буй, ди мазхӀаб дай буй, цара, церан мазхӀабашкахь чӀагӀделларг иза кхузза лоруш ду бах цара. ШолгӀа. Ас хьо йитина хьуна, ас хьо йитина хьуна, ас хьо йитина хьуна аьлла. Эцу меттехь хьо хӀун ала гӀаш вара эцу меттехь? Хьо иза дуьххьарлерниг цунна ца хезна кхоьруш, тӀечӀагӀдеш аьлла дара ахь иза? Я и кхузза йожа нийят долуш аьлла дара ахь? Олу хотту цуьнга. Со и цунна чӀагӀдеш, таъкидан олу цунна, чӀагӀдеш аьлла дара ша, и дуьххьарлерниг гиттарна дара ша, шолгӀа, кхозлагӀа тӀеаьлларг и цунна чӀагӀдеш аьлла дара, цо багӀахьа, и цӀа бен ловра ша аьлла. Делахь хьуна диянатан, къа доӀангахь, диянатан, АллахӀна хьуна, АллахӀна юкъахь дерг ма хьуна дика хуур ду хьайн, хьоьга АллахӀ Ӏелур вац. Амма вайн гергахь цо къедан хьалахь цо иштта алахьа, иза цӀа лоруш ду. Амма цо кхузза нийят долуш цо аьллахь, йитан ю-кх хьо, йитан ю-кх хьо, йитан ю-кх хьо аьллахьа, и кхузза юзуш ю. Иза кхетий вай. Цхьацца болу Ӏелам наха, дуккха бу уьш. Цара иза цхьана мажлисехь цо аьлча, цӀа бен юзуш яц, я кхузза йитан хьо аьлча, цӀа бен юзуш яц, цхьана мажлисехь цо кхузза йитахь, иттуза йитахь, цӀа бен юзуш яц аьлла, мазхӀаб долуш ду тӀаккха, делахь а вай ву чӀогӀа дерг виъ имамца аьлларг иза маьрша ду, паргӀат ду, шеконаш хир яц хьоьгахь. ТӀаккха юха кхин хӀун до? Цхьаммо олу, йита гӀерташ вацара, хӀинца оьгӀаз вахана вара. Йита гӀерташ вацара, оьгӀаз ваханчохь йитинера ша. Массо а оьгӀаз ваханчохь йитина, йита лууш вацара ша. Ӏелам нах кхаа декъе доькъу иза хьала. Хьо жимма оьгӀаз вахана, ахьа йитина елахь, единогласно зуда йитина лоруш ю. Почти дукхах болу Ӏелам нах. Ши бу ижмаӀ оцу хьабо. Почти жимма оьгӀаз вахана волуш. Самукъа даьлла хаза хилча, цхьаммо ца юьту зуда. Жимма оьгӀаз вахана вуй, иза йитина лоруш ю, йитина лоруш ю. Хьо чӀогӀа оьгӀаз вахана, цхьацца болу нах бу, хьераволу, тӀуртӀазо, массо а хӀуманна чуьра дӀасаеъча, ша хӀун дийцина а ца хууш, кеггуш каро, хьераваьлла. Иза баш дика ма вац. Иза дукхах болу Ӏелам нах иза а лоруш дац, и гӀод эцу меттехь иза а лоруш дац. Ша хӀун дийцина а ца хууш. Ша оьгӀаз ваханчу хенахь, цхьацца цхьа эрча волий, къаьхьа де до бах цо, чохь ша кеггеш, хьераволу, дӀаеъча, схьаеъча, берашах, зудашах леташ. Эцу меттехь иза а лоруш дац аьлла. Юккъехь болу барам буй иза. Жимма оьгӀаз вахана вац и, я и чӀогӀа хьераваьлла а вац иза. Оцу юккъехь долу хӀума ду. Эцу меттехь дерг зуда йиталуш юй аьлча, Ӏелам баккхий къовсамаш бу, къовсамаш бу, чӀогӀа дерг йиталуш ю. Оцу юккъехь дерг. Мазхабашкахь болчара дукхачара, цара йитина лоруш ю бах иза. Юккъехь болу барам. ОьгӀаз вахана валахь, طلاق الغضبان. Иза, и вопрос йистадилла. Кхин ву дара вопрос. Юха олу, со йита лууш вацара, сан нийят дацара. Аса и аьлла, шозза аьлла, цхьаъ аьлла, шозза аьлла, кхузза аьлла, хьан нийят далахь, дацахь, бегаш беш дац, хьо йитина, хьан дола дӀаяьлла. Цул тӀаьхьа хӀинца хьайн цхьа агӀо бац, всё, вообще ничего нельзя здесь делать бохуш. Нет, нельзя. Ахь цхьа имаман тӀе а гӀой, цхьа къедан тӀе а гӀой, шайн хьал хьала дийций. Цо цхьана агӀор, цхьа хьажа-хьажан, шуьша аша динчу юкъахь цхьа меттехь цхьа агӀо хӀинца цигахь нислахьа, цо юхаялур шина Аллахьна тӀе а лаьцна иза. Амма иштта хьо паргӀата массаьрга юхаялур аьлла хала ду иза. Хала ду, хӀунда аьлча Аллахьна тӀе хьуна тӀелацар дац цхьаммо иштта хӀуманаш. Хьайн олучу хенахь цкъа а аьлла ахь. ШолгӀа халат ваьлла хир ву ахь, шанс елла хьуна Аллахь. КхозлагӀа аьлча, хӀинца гӀуллакх ца хуьлу цунах. Хьатта танкихь завжин гӀайри маре а яхана, цул тӀаьхьа цунна дӀасакъаьстина, тӀаккха ахь юхаялахь. Ӏелам нах хьуна тухуш тӀара ду и бах, хьо дукха тӀех ловзарна. Маре а яхана цунна дола а аьлла, дӀакъаьсташ мегаш дац. Маре а яхана цунца Ӏайеш ю иза. Пайхамар заманчохь тӀе еана цхьа зуда, шен майрачун динан гӀиллакх ала делахь а, шен пайдана вац ала гӀерташ, цхьа хӀума ала гӀерташ хилла иза. Шен майрачо кхузза йитина хилла, цул тӀаьхьа кхечуьнга маре яха цхьа хӀилла лелош хилла иза. ХӀилла лелош. ХӀай ши керла маре яхана волу стага, цунна динан гӀиллакхан ала хӀума дац шен, делахь а, аьлла цхьа пайдана вац ала гӀерташ хилла-кх, могуш вац аьлла. Вукхо, валлахӀи, бакъ ма дац аьлла, ваша хьавеана. Цу харцлуьйш ма ю аьлла. ТӀаккха пайхамар кхетта: «أتريدين الرفاعة، ترجع إلى الرفاعة؟» РифаӀа волчу юхаяла лууш яра? «لا، حتى يذوق عسيلتك وتذوق عسيلتي». ХӀан, аьлла. Ахь цунна мозах чам баккхалц, цо хьан мозах чам баккхалц аьлла. Хьуна бажа мегар вац аьлла. Цундела цхьа хьекъал долуш, шаьш чӀогӀа хьекъал долуш хеташ, хӀуманаш наха леладо. Хьо вайга дин Ӏело да, АллахӀ Ӏелор вац вайга, и хӀуманаш лелош вайга. Делахь цхьа масъала, вопрос ду, доккха вопрос ду. Ас хӀинца дуьйцу иза, Ӏеламнаха юкъахь долу дела иза. ХӀунда аьлча, тӀалакъ сунни, бидӀи аьлла, иза къастам деш хӀуманаш ду. Цхьаболчара кхуззийтиниг юхаялийна, кхуззийтиниг юхаялийна бохуш, къамелаш хуьлу, кхуззийтиниг юхаялийна боху хӀун ду? Цхьаццаволу гергарчохь цунна кхузза лоруш хила ца хила там бу, кхуззийтина лоруш хила ца хила там бу. Цхьа мазхӀаб тӀе тевжина, цхьа Ӏеламстага бохург хьаэцна цо иза. ТӀалакъ сунни, тӀалакъ бидӀи боху, иза билгалдийр ду вай тахана дӀадуьйцучара. Суннатехь зуда йитар бохург хӀун ду, бидӀатехь зуда йитар бохург хӀун ду. Зуда юьтучу хенахь суннатехь зуда муха юьтуш ю? Цунна ламаз дан мегаш йоцуш йолу хан юй, иза хан дӀа а яьлла, и цӀанъелла йолчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цунах кхетта а воцуш, стага зуда а юьтий, зуда йитина олий, иза суннатехь зуда йитар лоруш ду. БидӀатехь зуда йитар бохург ду. И зуда ламаз деш йоцуш йолу хен чохь цо и зуда йитахь, я ламаз деш йоцуш йолу хан тӀехъяьлла цӀанъеллачул тӀаьхьа цунна юкъаметтиг цу шинна хиллехь а, цӀа хиллехь а, цул тӀаьхьа цо юьтий, иза бидӀатехь лоруш ду. Ламаз деш йоцучу хен чохь цо йитахь а бидӀат лоруш ду. Ламаз деш йоцучу хенах цӀана а елла, цӀа юкъаметтиг хиллачул тӀаьхьа, цӀена йолчу юкъахь, цӀа вуни юкъаметтиг хилла кхаъ цунах. Цунах тӀаккха юьтехь, тӀаккха бидӀатехь лоруш ду. И бидӀатехь зуда йитча лоруш ю я лоруш яц аьлча, Ӏеламнехан юкъахь къовсамаш бу цигахь. Юха тӀаккха виъ имам вуй, цара суннатехь йитинехь, бидӀатехь йитинехь тӀалакъ юзуш ю боху. Суннатехь йитинехь, бидӀатехь йитинехь виъ имамо юзуш ю боху. Цхьацца Малики мазхӀабехь болчара, Абу Хьанифат, Ахьмади мазхӀабехь болу Ӏеламнаха цара кхин агӀор аьлла. Цара суннатехь юзуш яц аьлла мазхӀаб ду. Суннатехь йитча бен юзуш яц аьлла мазхӀаб ду. Ибн Таймияс, Ибн Къаййимас цара чӀагӀдеш дерг ду иза. Дала къинхетам бойла массарах. Цара иза чӀагӀдо. Кхуза СаӀудехь кхин Ӏеламнаха кхара фатва луш дерг и ду. Суннатехь йитча бен лоруш дац. Кхин кхозлагӀа мазхӀаб ду, къаьсттина массо а йитина лоруш ю, хьайд долчу хенахь, ламаз деш йоцучу хенахь, оцу юкъахь йитча лоруш яц аьлла мазхӀаб ду. И мазхӀаб ша дуй хаийта деза. Цхьа стага цу мазхӀаб тӀе а тевжина, и далилаш чӀогӀа а хетта, цо стаг хьаялийнехь, и цу тӀе Ӏамал еш валахь, цуьнга олу хӀума олийла дац хьан. Амма вай махкахь лелаш дерг, вайна юкъахь лелаш дерг ШафиӀи мазхӀаб ду, иза диъ имам церан цхьаьна барт хилла хаттарш ду уьш. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. ХӀинца кхидӀа ду хаттар. Оцу, и хаттар дац, цунах дополнение оцу чохь, директ чохь хоьттуш дара. Нагахь санна кхо уза йитинехь, цу юкъе дуккха шераш дойллехь, изза хуьлий цигахь боху? Хуьлий. Къемат даллалц хьало яьлла ваьлла кхо. Къемат де даллалц ахь кхуззийтиний иза. Кхин маре яхана хьаяллалц хьуна мегаш яц кхиза. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Хаттар ду. ХӀара хӀунда шун дуьйцуш ду, и хаттарша, и сан директ юьзна ю-кх и хаттар. Именно зударий бу и хаттарш деш беш бу. Массара жоп ца оьгӀаз оьхуш, сан йиш яц массарна жоп дала, кхоччуш жоп делла шуна. Кхин кхул сов даьккхина сан дийца цхьаьна хӀума дац шуна. Валлаху аӀлам. Ламаз деш хенахь, Фатихьа доьшуш волуш, шеко кхоллаелча, юкъара вала мегар дуй? ХӀун шеко, ламаз карахь ду дац аьлла хир ю цуьнан шеко? Муьлха шеко ю, цо билгал ца даьккхина, ну, цхьа шеко кхоллаелчух тера ду-кх цуьнан. Я ша нийса ламаз деш, муьлха делкъаниг деш ву те, я ша малхбузаниг деш ву те аьлла, нийса нийят ца дина хила а тарло я. Шеко, цу хаттар доккха ду, ламаз тӀе ша нийят нийса диний те, ца диний аьлла шеко хила йиш йолуш. Ламаз кара даьллий те, ца даьллий те аьлла шеко йиш йолуш хир ду. Цуьнан хаттар пояснить дан деза. ХӀун лууш вац цигахь. Муха даьлла, хьо ламаз кара даьллий, ца даьллий аьлла, хьо шеко ву, шеко кхоллаелли ахь, а шекон чот йийр яц, хьуна ламаз карахь долуш хьан веана хьо? Аль-якъину ла язулу биш-шакк аьлла къаида, правило ю Ӏеламнаха. Билггал дерг шеко йолчун санна дӀадоккхуш дац. Хьуна хаьа ахь ламаз эцний, билггал хаьа хьуна. Цул тӀаьхьа шек ву-кх кара даьллий те, ца даьллий те, хьан ламаз карахь лоруш ду. Хьуна билггал хаьа хьан ламаз кара даьллийрий хаьа хьуна, цул тӀаьхьа ийцар те, ца ийцар те аьлла шек ву хьан, хьан ламаз карахь дац. Билггал дерг дуй, иза ду коьрта, цуьнан тидаме оьцуш дерг. Валлаху таӀала аӀлам. Ламаз тӀехь хьо шек ву-кх, делкъаниг дара те ас динарг, ву те, муха дихкар те ас, я малхбузаниг дихкар ас тӀехь. Хьо васвас долуш, хьо цомгуш валахь а, ахь цу хӀуманашка терго е а ца еза, хьан дӀаваха веза. Васвас доцуш хьо, васвас царна хьан цамгар яц хьо, тӀас меттахь шеко хьан кхоллаеллехь а, ламаз юхадича гӀолехь хир ду. Валлаху аӀлам. ТахӀажжуд ламаз, Ӏуьйра ламаз хан хилале, масала, ах сахьт хьалха, хьала а гӀаьттина дан мегар дуй боху? Ду дера. Ӏуьйра ламаз азан даллалц дан йиш ю-кх хьан. 5 минот хьаьжча ца мело-кх азан далле. Сиха ламаз дан мега ас? Мега, Далла ламаз ши ракаӀат кхиахь дан мега. Делахь а уггар диканиг хӀун ду? Уггар диканиг дӀавижначул тӀаьхьа кхаа декъе буьйса. Уггар диканиг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ала ма-аллара, уггар дика марха кхабар Дауд марха ду. Цхьана дийнахь кхобуш ву, кхана дош ло цо. Уггар дика буьйса денъяр Даудца ден ма яр ду аьлла цо. Цу деш ла. Пхьуьйра ламаз ма дина дӀавуьжуш хилла иза. Буьйса юккъе яхалц наб а йой, юккъе ма яханехь самаволий тахӀажжуд деш хилла цо. ТӀаьххьара ялхалгӀа дакъа, буьйсанна ялхалгӀа дакъа диссалц. Цул тӀаьхьа ялхалгӀа дакъа ма диссина жимма дӀавуьжуш, дӀатаьӀаш хилла я. Цу ду со олу цунах. ЯлхалгӀа дакъий, кхозлагӀа долу дакъий, бу муха кхетта веза. МаьркӀажа ламаз хан хилча, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалц хенаш юста юсти. ТӀаккха уьш на шесть разделить елахь, и ответ ду, и шестой часть лоруш ю. На три разделить дича, третий часть хӀара лоруш ю. И боху ду церан. ТӀаккха Пайхамар дукха хьолахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ах буьйса юккъе ма яхана, ах буьйса дукха хьолахь дендеш хилла цо. КхозлагӀа долу дакъа дендеш а хилла, иштта дена ду. Хьуна самайр ву аьлла хетий хьо, дӀа а вижина самавала уггар гӀолехь дерг ду. تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Шайн агӀонаш маьнгаш тӀера хьалаайъеш берш, Аллахьан Ӏибадат деш. ТахӀаджуд, ятахӀаджаду бо буьйсанна самаваьлла, хьайн наб беана, хьайн Аллахьан Ӏибадат деш бу, деза Ӏибадат ду иза. Витр, тахӀаджуд дой, цул тӀаьхьа уггар диканиг дӀа а вижий, кхаа декъе буьйса, и сисанча кхозлагӀа дакъа самаволий, хьайн тахӀаджуд дой, цул тӀаьхьа витр царна дӀадерзадо хьайна. ТахӀаджуд, цхьа ламаз, ши ламаз, кхо ламаз, диъ ламаз, хьайн паргӀат. Ши-ши ракаӀат ламаз дой, цул тӀаьхьа хан кӀезиг йиснехь цхьа ракаӀат витр дина дӀадерзор ду ахь, хан ялахь кхо ракаӀат дийр ду ахь. Кхо ракаӀат за раз дан мегар ду, цхьа аттахьият доьшуш, кхо бисмилла доьшуш. Я декъа йиш ю, ши ракаӀат дина, салам делла, цхьа ракаӀат деш. Хьо дӀавижалур вац аьлла хетахь, буьйсанна дӀавижалехь, тахӀаджуд дой дӀа а вижий, самаваьллахь, кхин а тӀедийр ду ахь. Самавер вацахь, хьайн дӀавижале витр дина дӀа а вижар ву хьо. والله تعالى أعلم معك. Керст махкахь доьшу ша боху. Доьшучохь ламаз ца дойту, я дан меттиг яц. Ши ламаз тӀаьхьа дуьсуш я боху. Уьш доькъуш муха, маца дан деза боху? Муха дан деза? Ламаз ца дан бахьана дан а дац. Ламаз ца дойтуш долу дешар иза дешар дац. Ламаз дан йиш йоцуш долу болх иза болх бац. Вайна хууш дерг и болх кхин болх беза, дешар кхин дешарла кхин агӀор хьажа веза. Ламаз ца дойтуш деш долу. Делахь иштта цхьа хӀума делахь, ламаза дӀататта тӀеоза дан а мегар ду иштта, ца деш ца Ӏа. Хьуна хаьа, ши ламаз хьан, шиъ ламаз дуьсуш делахь, иза-м дуьйцуш дац. Делкъа ламаз дуй, цунна царна делкъа ламаз дӀататта мегар ду малхбузчунна тӀе. Делкъа ламаз хан дин, жамӀ сури олу цунах. И делкъа ламаз хьо дина вогӀуш, малхбуза ламаз хан хир йолуш, тӀаккха сразу хьан малхбуза ламаз дина, цунна цхьа хьан вогӀу. Дац де, дац, дӀатоттар ду ахь. То же самое, иштта маьркӀажниг пхьуьйчунца, пхьуьйчунна дӀа а тоьчча, тӀе тӀеоза дан мегар ду, дӀататта тӀеоза дан. Дика дика ас ма аьлла, дӀататтар ду, жамӀ сури дар. ДӀататтар. Хьан аьтту бала, дӀататта аьтту бацахь тӀеоьзна, ламаз, иштта дина ламаз ца деш Ӏа мегар дац. Иштта хьан дан йиш а йоцу ши ламаз хьан цигахь доьшуш, доькъуш хаа хууш ламазаш дита мегаш дац. Доькъуш ламаз бохург нету такого. Дин хаа хууш, хаа хууш, доькъар дара ас тӀе ламаз дита мегаш дац. Доккхий къинош а кху ду ламаз дитар хаа хууш. И юхадалуш ду я декъалуш ду я дац аьлла Ӏеламнехан къовсам ма бу, цхьаболчара. И имам Ахьмада чӀагӀдеш дерг кхин дукха Ӏеламнаха чӀагӀдеш, декъалуш дан а дац ма боху цаьрца. Делахь имам Ахьмад, Маликс, вай имам ШафиӀис, Маликс, Абу Хьанифас цара декъалуш ду боху иза. Делахь декъа дита боху, мега боху дац шуна иза. Декъалуш ду боху, сан дӀататта йиш ю боху ма дац иза. Илла-билла цхьана агӀор дисна-кх хьайн. Дан дезий и, я дан ца дезий баха цара. Дан деза боху дукхачара. Цхьаболчара тоба дан деза боху, юхадалуш да дац хаа хууш дисина ламаз. Бекаш ма бац иза. فويل للمصلين, ма дакъазло ю-кх ламаз деш болчарна, муха деш болчарна. Ас ламаз тӀехь шен хенахь ца теттича, аьлла цхьаболчара, гӀопал болуш деш болчарна, аьлла цхьа а бала боцуш, шен хенаш лар ца еш деш болчарна. Дан салладин арахьа лела а лела, балхахь чу вогӀу суьйранна, буьйсанна пхи-кхузитта ламаз цхьаьна деш. Оцу аятан кӀел вахтам боху. АллахӀа Ӏалашдойла. Цхьа чӀогӀа вон къа дара ша боху Делан дуьхьа дитина. И дитинчу хенахь дуьйна, вон эвланаш дӀа ца йовлуш, шайтӀанаш чӀогӀа хьийзош, юха а цу къа тӀе вига гӀерташ, вуьтуш вац боху. ТӀаккха и ойланаш дӀаяха хӀун дан деза дуьйцур дацара? Дуьххьара «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» олуш, хьан и ойланаш даг чу массо а йогӀу, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» олуш, суьйнаш тухуш. Фалакъ, Нас сурат доьшуш, и хӀума дан деза. ТӀаккха Ӏуьйранна, суьйранна азкараш лардан деза. Оцу азкараш, ламаз даггара дан деза. Даггара ойла тӀейогӀучу. ТӀаккха Деле даггара доӀа дан деза: «Я АллахӀ, ас и тоба дина, со дохковаьлла къа ду иза. Ахь со лар ца вахь, со ларлуш вац хьуна, со гӀийла ву, со чӀагӀве», бохуш. Оцу къа тӀе хьайна муьтӀахь хилла гӀо дехьа сайн бохуш доӀа дан деза. «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك», олуш хилла пайхамарс. «يا معاذ, ай МуӀаз, لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول». ХӀора ламаз чекхйингахь ца олуш ма Ӏелахь: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Я АллахӀ, гӀо дехьа суна хьо хьехо а, гӀо дехьа суна хьуна шукар дан а, гӀо дехьа суна хьуна хаза Ӏибадат дан а. ТӀаккха: «ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين», олуш хилла пайхамарс. Я АллахӀ, со сайн дегӀана ма виталахь бӀаьргаш негӀар тухучу заманна а, соьга сайга хӀума далуш дац суна, ахь суна Ӏуналла ца дахь, ахь суна гӀо ца дахь. Аьлла, ахь Деле доӀа дина, цуьнга верза веза, хаза Ӏуьйра ламаз даллалц цхьа ах сахьт хьалагӀаттий, баккъал доӀа де, милар доьхуш лур дара ша, лур дара ша цунна. Милар гечдар доьхуш гечдийр дара ша цунна. Бохуш, АллахӀ ву оцу меттехь хьоьга кхайкхам беш. Оцу меттехь дина доӀан жоп луш ду. «أمن يجيب المضطر إذا دعاه». Мила ву холчу хӀоьттина волчунна цо доьхучу хенахь доӀан жоп луш верг? АллахӀ ма ву, АллахӀ бен вац цхьа а вац. Цуьнга дегӀа, цуьнга верза, цо вуьтур вац цхьа. والله تعالى أعلم. Йижарша луш хаттар долчух тера ду, ламаз оьцучу хенахь зударшна корта ма бу полностью. Билла беза боху, я тӀехулара биллича а тоьаш ду боху? Иза массарна зударшна, бершна цхьатерра Ӏеламнехан къовсам болуш хаттар ду иза. Массо а بعض الرأس бу цигахь, массо а جميع الرأس бу. Динна корта билла беза, я цхьацца берг биллича тоьар дуй аьлла. Цундела Ӏеламнехан шина декъе къовсабелла цигахь. Имам Абу Хьанифат, Дала къинхетам бойла цунах, имам ШафиӀи цара цхьацца долу дакъа диллича кхачаме ду аьлла цара. Юха цхьацца долу дакъа мел ду аьлча, цу шинна юкъахь ШафиӀи мазхӀабехь кхо масс хилча ду иза аьлла. Вукхара диъ декъе корта баьккхича, диъ дакъа минимум дилла деза цара аьлла. Вукхара имам Малик мазхӀабехь болча, Ахьмади мазхӀабехь болча, цара динна корта билла беза аьлла. Далил хӀунда бу церан къовсам, Къуръан чу «وامسحوا برؤوسكم» аьлла. Шайн кортанашах, кортанаш масса дойла аша аьлла. И ба Ӏарб маттахь шина масситта маьӀна лелаш ду. للتبعيض, цхьацца долу дакъа, أخذت بثوبه аьлла, коча тӀе хьалаьцна аьлча, цхьацца долу коч бен ма яц, шайла коч ма яц, и санна маьӀна боху цхьацца болча. Вукхара да ба заида ду баха, تنبت بالدهن ма аллара, تنبت الدهن боху ду баха. То есть Къуръан чохь догӀуш ду иза, сов дац и да, сила олу цара цунах. Цигахь иштта далуш, мотт буьйцуш далуш ду, и цигахь доцуш санна ду цуьнан маьӀна олу цара. Цундела и Къуръан тӀехь иштта къовсам баьлла. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша корта буьйцуш массо а хенахь иштта куьйгаш корта тӀе а хьокху хьабалабора цо, динна корта биллара цо аьлла. Массо а хенахь. ТӀаккха массо а билла безаш бацара, вукхара боху, динна билла безаш бац, массо а биллар бацара, вукхара боху, хӀан-хӀа. И динна биллар суннат ду. Цундела буьллуш хилла цо и суннат. ХӀунда аьлча цо цхьацца меттигашкахь хьаж тӀе куьг хьокхий, шен чалми тӀехула куьг хьокхар. И чалми тӀехь де корта ма баций, боху цара. Вукхара бу, корта билла безаш бац, чалми тӀехула хьокхар дац боху. Иштта Ӏелам къовсам болуш хаттар ду иза. Цундела вай нохчийн махкахь лелачу стаг ШафиӀи мазхӀаб хилча, цхьа жимма билча, иншааллахӀ, кхачаме ду хьуна, волехь дерг, хьо хьо ялахь, шаьш чохь далахь, дин билла. И дин биллар суннат ду аьлча, цхьаммо а ца боху, и суннат дац. И дин биллар кхочуш ду я кхочуш дац? Суннат дуй? Ду. Дин билча кхочуш дуй? Ду. Массара боху цара. Амма кӀезиг билча кхочуш хуьлий, ца хуьлий аьлча, эццахь къовсам бу церан. Цундела دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Шеко ерг Ӏаддитий, шеко йоцург хьаэца аьлла вара. ТӀаккха ахьват дерг, маьрша дерг хьаэца деза, дин билла хьажа. والله تعالى أعلم وأحكم. Европа пачхьалкхехь лагерехь ву ша боху, муьлххачу хенахь депорт ян йиш ю, араваккха йиш ю боху. ТӀаккха ша мусафир санна ламаз деш ву. Иза кхочуш хир дуй те? Кхочуш хир ду, хьо хӀунда аьлча хьо хӀунда хьан неясность ю. Хьуна ца хаьа, муьлххачу хенахь хьан хӀун хир ду хууш вац хьо. Хьо санна болчарна уьш мусафир бу. Цу тӀе дигна Ӏеламнаха, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 30 дийнахь цо ламазаш дацний тӀетӀаозийна меттигаш бу, 20 дийнахь меттигаш бу. Иза цунна цигахь хууш дацара бац, мел хир ву иза. ТӀом хилла, хица хилла, и тӀом хилахь хуьлуш, дӀабала, дӀабо, дӀаваха везаш хилла иза. Цундела хьан хан билгалъяьлла яцахь, хьо мусафир лоруш ву. Делахь а гӀоле дерг, эцу меттехь мусафир муха гӀоле дерг, хьан цигахь паргӀат чохь Ӏан меттиг а елахь, ламаз эца меттиг а елахь, гӀоле дерг кхочушдича гӀолехь хир ду, валлаху таӀала аӀлам. ХӀунда аьлча хьо дукха вахвала там бу цигахь. ХӀара хаттар, хӀара дукха хенахь дуьйна хьалуш ду хӀара, ламаз деш Фатихьа имаман тӀехь деша дезий боху, я ца деза, цо юкъаметтиг юьтуш ца хилча? Иза вай мала Ӏеламнех къовсам болуш хаттар ду. И къовсам хӀунда буьйцу вай иза? Вай нах ахь цхьана мазхӀаб тӀе а тоьхча, ахь жоп делча, кхо хӀара-иштта ма боху, кхо иштта ма боху олий, хьатакх догӀу массо а агӀора. Цундела Ӏеламнех къовсамаш болчохь и къовсам бу олий, хьаолу, делахь а вай махкахь лелаш долу мазхӀаб, дукхахь лелаш долу мазхӀаб, иза цу тӀехь сацам бо вай, хӀунда аьлча нахана юкъахь Ӏеламнах массара олуш дуй, хьайн махкахь барт ца бобу, церан цхьана эшшахь, цхьана Ӏибадатта, цхьа барт хьа уьш хир болуша, хьайн махкахь лелаш долу мазхӀаб Ӏамаде, иза хьеха, хьеха олу цара. Цундела ла фарз тӀаьхьахӀоьттина хьо ламаз деш ву. Хьо ламаз деш волчу хенахь, и имам волчу хенахь, хьо ламаз деш ву чохь, я хьо имам ву, эцу меттехь Фатихьа деша дезаш хилар тӀехь церан къовсам бац, деша деза бац цара. «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، بأم الكتاب», боху риваят. Цхьа ламаз ма дац, шена тӀехь Фатихьа дешна доцург, цу тӀе тожа. Амма хьо тӀаьхьахӀоьттина ву-кх, маъмум ву-кх хьо. Имам ву, хьо цунна тӀаьхьахӀоьттина. Оцу меттехь деша деза иза. Хезаш доцуш долу хенахь проблема яц. Делкъа ламаз, малхбуза ламаз хьайн доьшур ду ахь. Хьо цунна новкъарло ма ца йо. Амма пегаши, пхьуьйри, Ӏуьйра ламаз хьо тӀаьхьахӀоьттина ву. Имамас доьшуш ахь деша дезий, ца дезий аьлча, Ӏеламнехан къовсам бу. Цхьаболчара деша деза оцу аятана тӀе тожа, ла салата, цхьа а ламаз аьлла ца, накира фи сиякъин нахьи, таӀум олу цара. То цхьа а ламаз дац бохург ду иза. Хьо хьалаваьлла, тӀаьхьахӀоьттина къастийна дац цигахь. Вукхара, иштта дарий делахь, оцу аято, «وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا» аьлла Къуръан чохь. Къуръан доьшуш хезча, цунга ладогӀа аьлла. «أنصتوا» бохург дика ладогӀа бохург ду боху иза. Хьо доьшуш, хьо дика ладоьгӀуш йолу ца хуьлу. Оцу аято хӀокхунна маьӀна, кхидӀа йолчу хенахь, кхидӀа йолчу меттехь ахь деша дезаш ду, амма хьо тӀаьхьахӀоьттина волчу хенахь, оцу аято юкъа хьакъасто и хьал боху цара цхьаболчара. Муххале а иштта къовсам бу-кх церан. ТӀаьхьахӀоьттина волчу хенахь имамо дешча кхачам бу аьлла мазхӀаб долуш ду. Делахь а маьрша дерг хӀун ду? Маьрша дерг иза дешар ду. ХӀунда аьлча, и Фатихьа дешча ламаз кхочуш ца хуьлу цхьаммо аьллий? Ца аьлла. Амма ахь и ца дешча кхочуш ца хуьлу цхьаммо аьллий? Аьлла, цхьаболчара кхочуш ца хуьлу аьлла, ца дешахь. И маьрша дерг, ахьвад дерг ду, и деша хьажар. ТӀаккха ахь хаттар дала тарло. Цо меттиг хан юьтуш хилча-м доьшур дара аса. Цхьаболу имамаш ца юьту хан Фатихьа дешча, воьдуш лаьттачохь кхидолу сурат чу волу, эцу меттехь хӀун дан деза? Эцу меттехь хьайн деша аьтту балахь, доьшу ахь иза, дешалуш вац. Иза деша аьтту бацахь, цхьаболчара аьлла, цо Фатихьа доьшуш волчу хенахь, цунна царна къийса ца луш, миллиш цунна тӀаьхьа эха мегар ду аьлла. «الحمد لله رب العالمين», аьлча хьайн дагахь миллиш, «الحمد لله رب العالمين» олуш. Амма цунна царна къийса луш, новкъарло еш мегар дац олуш, хьадисехь ма аьлла: «ما لي أنازع القرآن، أنازع القراءة». Мила ву и тӀехьа соьца къуьсуш, и Къуръан соьца къуьсуш верг аьлла. Аса доьшучу хенахь. ДӀайса ийзуш. И новкъарло еш мегаш дац. Амма новкъарло еш миллиш хьо тӀаьхьа вахара, цо «الحمد لله رب العالمين», ахь хьайн дагахь миллиш «الحمد لله رب العالمين» олуш. Цунна «مالك يوم الدين، مالك يوم الدين» тӀаьхьа эха мегар ду. Кхин агӀор хьо дешалуш дац ахь иштта бен. والله تعالى أعلم وأحكم. Иза ламаз эцарх лаьцна кхин цхьа хаттар ду, кхузахь, коьртахь йовлакх доцуш ламаз эца мегар ву? Мегар дера. ТӀехь цхьа а бедар йоцуш ламаз эцча, ламаз кхочуш хуьлуш ма ду. Цхьа а бедар йоцуш. Хьуна хи ду-кх, лаьтташ. Ламаз эца ниеттина хи боху хьо полностью цӀена хи. БогӀун хьалха ваьллахь, ламаз карахь ду. Стаг валахь, я зуда ялахь. Ламаз оьцучу хенахь, и хӀуманаш, и доьшуш долу, цхьа деша хӀума деша дезаш хӀума дац цигахь боху болуш дела. «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлча хуьлийла, я «بسم الله» ала, хьанахь «بسم الله الرحمن» ала, хьанахь «بسم الله الرحمن الرحيم» ала. Хьайн дегӀан меженаш йилахь кхоччуш. Еш, деш, йилан ваьллачул тӀаьхьа шахӀадат ала, «أشهد أن لا إله إلا الله», шахӀадат дуй, иза деш ваьллачул тӀаьхьа «أشهد» доьшу ахь. ТӀаккха «اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين» олу. Иштта цо ламаз эцахь, цул тӀаьхьа цо иштта ашхӀад дешахьа, цунна ялсамани бахьана хьаваьллар ю къематдийнахь, шен луъучу гӀоле чу гӀо аьлла. Оццул деза ду иза. Амма меженаш юьйцуш йолчу хӀума деша ца деза. Валлаху таӀала аӀлам. Духьа ламазах лаьцна хоьтту. Фатихьа деш ваьллачул тӀаьхьа духьа ламаз деш, Фатихьа тӀехь Аш-Шамс, Ад-Духьа дешар гӀолехь ду, я Аль-Кафирун, Аль-Ихлас? Иза хуьйцу ца хуьйцу, цхьа а къастам болуш хӀума дац. Иза суннат муьлхха ца хуьйцу дешар. Валлаху аӀлам. Суннат ламаз дича, доӀа до сужудехь бохург ду-кх, дика ду, я ламаз дихкича дина ваьллачул тӀаьхьа? Иза «إن أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد» аьлла. «فأكثروا الطلب». Шу Аллахьан цунна лай уггар герга меттиг сужудехь ву, цигахь дуккха декъаш аьлла деана хьадис ду. Цундела суннат ламаз тӀехь сужудашкахь хи ца хуьйцуш пайхамарера деана долу доӀанаш хуьлийла, и хьайн маттахь дийр хуьлийла иза. Хи ца хуьйцуш доӀанаш дара, иза суннатехь ду. Иза деха мегаш ду, мегаш а ду иштта доӀанаш дар. Суннатехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина дуккха доӀанаш ду. Цо фарз ламаз тӀехь цо хи ца хуьйцуш деана. «سبوح قدوس رب الملائكة والروح» олуш хилла сужудехь. «سبحان ربي الأعلى» массарна довза, «سبوح قدوس رب الملائكة والروح» олуш хилла. Цхьа доӀа ду. «سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي». Иза олуш хилла. РукуӀехь, сужудехь шинна олуш хилла хӀара шиъ. КхозлагӀа: «اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، أوله وآخره، وعلانيته وسره». Иза сужудехь доьшуш хилла цо. «اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت. سجد وجهي الذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره. تبارك الله أحسن الخالقين». Иштта: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك» олуш. И доӀанаш пайхамар сужудашкахь деш хилла. Ша деш цхьаьна деша ца доьшу, хи ца хуьйцуш доьшу Ӏаш. Иза ду. ДоӀанаш ца хаьа суна. Нохчийн маттахь деша мега иза, мега суннат ламаз тӀехь. Фарз ламаз тӀехь Ӏарбо маттахь дерг бен ма деша олу дукхахболу Ӏеламнаха олуш дерг и ду. Фарз ламаз тӀехь. ГӀолехь дерг сужудехь дича ду, я ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа куьг хьалаайбан. Иштта а де. Уггар гергара меттиг сужуд ю, сужудашкахь доьхахь, уггар дика дерг сужудашкахь а деана, цул тӀаьхьа ваьллачул тӀаьхьа кхин а доӀа тӀедар, иза гӀолехь дерг ду. Цу шиннах цхьаннах том беш вуй, хьанна сужудехь деха, хьанна ламаз ши куьг хьала а дахийтина деха, хӀунда аьлча шен лайно ши куьг хьала а дахийтина дехча, цо дехча хӀуъа делла, цунна цхьаъ ца луш, цунна ши куьг охьадахийта шена эхь хета боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар холчу хӀоьттина ши куьг хьала а дахийтина, пхьаьрса кӀелуш гучуваллалц, цо доӀанаш дина меттигаш бу. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Зуда яло лууш вара ша боху, амма шен да реза вац ша ялош волчунна. Ша хӀун дан деза боху? Делахь, да реза верг ялийча гӀолехь ду, дукха гӀолехь. ХӀунда аьлча ден дукха гӀолехь, дений, нанний шен доьзална дика дерг бен ца лаьа. И хаа деза вайна. Дика дерг бен ца лаьа, дукха гӀолехь. Иза основа ю. الحكم للغالب олу Ӏеламнаха. Хьукма дукхах долчунна луш ду. Дукхах дерг дай, наний шен доьзална гӀониг царна луур дац. Диканиг дийр ду цара. Цундела деца, ненаца дика хилар. Деца, ненаца дика хилар иза ваджиб ма ду. Деца, ненаца вон хилар иза хьарам ду. ТӀаккха и реза воцург яьлча цунна и новкъа догӀуш далахь, и новкъа цунна догӀуш дерг а ца далахь, цунна и реза верг дӀахьажахь, хӀуъа дина аьтту балахь. Жимма аьтту балахь. ХӀунда аьлча ялсаманин неӀарш шун ненан когаш кӀелахь ю аьлла ду. ТӀаккха деца, ненаца вон верг цунна доккха долуш хӀума ду иза. Деца, ненаца дика хилар чӀогӀа ял йолуш хӀума ду иза. Цундела дас-нанас бохург дӀахьажа веза, хӀуъа дина, реза ван, и кхета ван. И ша аьлча кхеташ вац, цхьа цо лоруш волу стаге гӀо ларий цхьа. Цхьа жима хьикмат долуш, ахь ходдичарний дац, дӀанислур ду Дала мукъалахь. ДоӀанаш де, юха бахьанаш леладе. Дуьхьал ма вела, дуьхьал ма ле, новкъарло дерг ма де, дай-наной мел лацо ца хаьа вайна. Дай-наной хала а хетийтина, юха хьо дӀавижахь муха Сомали цхьа хилахь хӀун дан воллу? Всю жизнь дагахь бала буьсур ма бу. والله تعالى أعلم وأحكم. Кхузахь шичи каш тӀе вахча, хӀун ала деза аьлла ду, каш тӀе вахча дан дезаш долу. Милха, Бурайдас дийцина хьадис ду-кх, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏам дора шен кешнашкахь. ХӀун дан деза аьлча: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله للاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية. Делера маршо хуьйла бусалбанех кешнийн охӀлан, Дала къинхетам бойла шух а, шуна тӀедогӀур долу тхоьх а аьлла доӀа деш дичахьана кхачаме ду-кх и. Шича валахь, муьлххачу кешнаш чохь валахь. Кхин сов даьккхина цигахь дан дезаш хӀума дац. والله أعلم. ТӀаьххьара хаттар жоп дала дӀадеза долуш. Иза дуккха а йоцуш оха даьржина дара-кх, стаг тӀевеача, хьалагӀаттарх лаьцна цхьа къуьйсуш хӀума дара-кх, хаттар ду. Воккханиг чувеача, дине хьалагӀатта мегаш дуй, цунах лаьцна. Имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунна, цу хьокъехь жайна яздина цо, доцца жайна, рисала яздина цо. ХьалагӀатта везаш меттиг ю, хьалагӀатта мегаш доцуш меттиг ю, хьалагӀатта дезаш долуш меттиг ю аьлла. Даладо цо иза, масийтта агӀор. В основе Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шен цхьа, шен хьалагӀиттийта цо хӀуьттича ца хилла, иза асл ю баха цара. Ну, делахь Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, МуӀаз хьавеача: «قوموا لسيدكم», аьлла, шайн элана хьалагӀовтта аьлла, хьалагӀовттийтина меттиг бу. ТӀаккха и муха, Ӏеламнаха хӀоранна шен-шен хьал ду аьлла-кх цара иза. Хьарам долу, قيام على, قيام له, قيام аьлла иштта, и хьарф, хӀо царах, предлогашка хьаьжжина ду-кх церан иза. Мегаш доцуш долу хӀун ю? Стаг хиъна Ӏаш а волуш, дехьа нах дӀа а хӀиттина, хӀара цхьаъ хиъна Ӏаш волуш, шен нисдехь тӀехь нах хӀиттина латтийтара, иза мегаш доцуш долу агӀо ю. Иза кон, сонтал, курал, паччахьаш лелош долу муьш ду-кх уьш. Иза мегаш дац. То же самое кхин хӀун ду, маьждиг чу воьдучу хенахь, маьждиг Ӏибадат деш долу меттиг ю. Цу чохь, чу стаг маьждиг чу ваханий, хӀора чу воьдуш, шу чохь тахьият ламаз деш ду, чу маьждиг чу волушехь. Цигахь чу веана, чу хьалагӀитта везаш, цигахь хьалагӀуьттуш долу меттиг яц иза. Амма хьалагӀитта дезаш долу меттиг ю. Воккха стаг вогӀуш хуьлийла иза. Воккха стаг хуьлийла, Ӏелам стаг хуьлийла, дай-наной хуьлийла, оцу нахана лерам беш хьалахӀиттар иза дезаш ду шарӀангахь. Мустахьаб ду иза. Дезаш ду иза. ХьалагӀатта иза дезаш долу меттиг ю. Стаг гена стаг вогӀу хьавеана волу хуьлу иза. Иза хьалахӀитта везаш волу меттиг мила ю аьлча, массо меттиг къастадо цара. Оцу къоман юкъахь цхьа Ӏадат далахь, стагана лерам беш хьалагӀовттуш, цхьа Ӏадат далахь, и стагана хьала ца гӀаттара, и стаг сийсазвеш санна хӀума далахь, оцу меттехь гӀатта веза баха цара хьала. Ӏелам иштта, оцу меттехь хьалагӀатта веза баха цара. Оцу церан юкъахь лелаш иштта Ӏадат далахь. ТӀаккха хьалаца ца везаш волу меттигаш юкъахь кхин Ӏеламнаха хатто, хӀинца вайна хаахь, пайхамар саллаллаху дукха хьолахь цхьа шена хьалхуьттича ца хилла, цхьа хьалаттар дезаш вацара аьлла, цунна вайна хаьа дукха хьолахь. И хуй дуй хуушехь, хьуна, суна хаьа и суннат дуй хуушехь. ТӀаккха а хьо сайна, суна цхьа хьалагӀаттийта лаьа сайна. Вайна гӀо кхечу долуш а, вай массо а цхьаьна лелаш долуш а, вайна массарна хууш дац а, оцунна а эс меттехь гӀаттар дезаш дац аьлла цара. Эц хьалаттар, оцу стагана хьалатта цунна лууш вуй иза, шена нах хьалагӀиттийта. Цунна гӀаттар дезаш дац оцу. Иштта къастокх доцца аьлча, и дукха цу хьокъехь ас дешна. Чулоцуш олу вай, дац деш олу вай. Баккхий нахана, Ӏелам нахана, цхьа ден, ненан, уьш болу нах царна хьалагӀаттар, иза хаза гӀиллакх ду, дезаш ду, мустахьаб ду, дезаш ду. Оцу стаг гена вахана хьавеанчу меттехь хуьлу хьуна гинчохь цунна хьалаттар дезаш ду. ТӀаккха маьждиг чу хьалагӀиттар иза дезаш дац. Маьждиг чу массо а стаг чу массо а хьалагӀуьттуш, маьждиг хӀун деш ду? Чу веана тахьият ламаз дой, ши суннат ламаз дой, ши Къуръан доьшуш, Дела хьехо, Ӏибадат деш меттиг цу чу хьалагӀиттар иза дезаш дац, цу чу хьалагӀиттар. ТӀаккха цхьана къоман юкъахь цхьа Ӏадат далахь, хьалагӀатташ тӀе гӀиллакх лоруш далахь, хьала ца гӀаьттича, и стаг цунца гӀиллакх ца хилар лоруш далахь иза. И стаг сийсаз лоруш валахь, оцу меттехь хьалатта везаш ву. Иштта къастокх Ӏелам наха, валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. ДоӀа дан волуш, доӀа дина ваьлча порядок яц, дуьззина доӀа дан, хӀун деша деза боху ша, доӀа дан волучу хенахь хӀун деша деза ша, доӀа дина ваьллачу хенахь, дӀадерзош хӀун деша деза ша. Деш гӀолехь хир ду. Иза салават дилар, дӀаволучу хенахь салават дилар, дӀаволалара, дӀадерзочу хенахь салават дилара, иштта хьахдо иза деана ду, дӀадерзочу хенахь. ТӀаккха в основе муьлхха хьан доӀа дагадеанарг деха-дехана, Аллахьан хастамаш бина хьо дӀаволалар дарий, Аллахьан хастам беш, хьан доӀа даллий, цунна хаза йолу цӀераш йохуша, иза хьаста а вина, иштта хьо доӀа дӀаволалар. Йо доӀа дина волучу хенахь салават дилар, цхьа иштта Дала доккху иза Ӏелам нах. Валлаху аӀлам. Иза хӀума ца дийцича, ахь доӀа дийцича ваьлла хьо. Хазо дерг ду-кх иза. Цхьаммо кредитах машен эцна боху. И кредит и дӀатекха ваьлла вац боху. И машен ша цуьнгара хьаэца мегаш ю боху, ша цу кредитах хьакхалуш ца хилча. Кредит эцна машен ю, иза дӀаделла ваьлла вац, са цуьнгара эца йиш ю. Иза Ӏелам нах магам до иза, хӀунда аьлча, инфикакул джихӀа олу цара цунах иза. Хьуна, цунна цу юкъахь долу хӀума ду иза, хьуна иза хьанал хуьлу аьлла. Цхьаболчара ца деза, ма эца боху, хӀунда аьлча, цара хӀун боху, ахь юкъаметтиг лелош волу стаг, хьо цу юкъахь риба хила ца деза, риба царна хьакхвелла хила ца деза, хьакхаделла хӀума хила ца деза цигахь олу цара. Цунна даьхни риба хьакхаделла хила ца деза олу цара. Иштта Ӏелам нах къовсам болуш ду, аса сайга хаьттича, аса царах улле вохуьйтур вацара. ХӀунда аьлча, «واتقوا الله وذروا ما بقي من الربا», боху. Делах кхоьру, кхелаш, аса рибах мел хьакхаделлачунна хӀуманаха, цунах а ларлолаш боху. ТӀаккха Ӏаддуьтилаш, рибах мел хьакхаделла Ӏаддуьтилаш. ХӀунда ца дахь хӀун хир ду, «فإن لم تفعلوا», ца дахь, «فأذنوا بحرب من الله ورسوله». Шуьга тӀом бу шуна Делера, Делан элчанера. Доккха ду риба, даккхий къинош ду, вай чӀогӀа атта дина санна лелош ду, и кредиташ эцар, и Аллах Ӏаш тӀом бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.